Malawi Today. Yemwe anayima pa chisankho cha mu 2019 ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP a Everton Chimulirenji watuluka mchipanichi. Chipani cha Malawi Congress chati chitsatira chigamulo cha bwalo lalikulu ku Mzuzu choti chipanichi chichititsenso chisankho chachipulula ku Mzimba. Maloya a Shepherd Bushiri pamulandu ofuna kuwatumiza mdziko la South Africa kukayankha milandu adzudzula khoti la magistrate chifukwa chopereka chigamulo pogwiritsa ntchito mboni olakwika. Ndipo mzamasewero timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya atsikana osachepera zaka 21 isewera ndi Zambia popimana mphamvu pokonzekera mpikisano wa chikho cha dziko lonse omwe ukachitikire ku Gibraltar. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatanetsatane. Yemwe anayima pa chisankho mchaka cha 2019 ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP a Everton Chimulirenji watuluka mchipanichi ndipo tsopano walowa chipani cha UTM. Achimulirenji auza Zodiac kuti achita izi pokhumudwa ndi ganizo la chipani cha DPP loyika a Jane Ansah kuti ndi omwe adzayimire chipanichi mdera lawo pa chisankho cha aphungu, ngakhale ati iwo anapambana chisankho chachipulula chomwe chinachitika mderali. Ndani mene ndio wada biladi kumeneko ndiye tumanga ndimene sana chitika khali abwino wake nose hivi na nose atwakhali muwinzi wa khali mena chitika nataka kuti ndime independent ano kopanga pangabe bomava la yana ndama langiza wandia uzobera wa andamena madibala amati kuonera kumuchiko ya decide kuti tupita ku UTM ndiye ndikulandi ibadi leo ndizoona. Everton Chimulirenji yemwe anayima pa chisankho mchaka cha 2019 ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP. Mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack na Malomba wati Chimulirenji anasiya kukhala membala wa chipanichi pamene analengeza kuti adzayima pawokha. Ifetu Chimulirenji kufali metu bizwa ife kweta yankazali yakuti Chimulirenji adachoka adakayimira independent mundiva adachoka mchipani kukayimira independent adachoka mchipani ndetayanga kuno kuti munthu aliyense olimira independent amene lero ndikutuluka chipani ndeno panopa tikumva zotalwa ku UTM ndeno akuchoka ku independent ukalowa ku UTM ndeti kaya zimene zozona munthu anali wathu. Mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack na Malomba, mneneri wa chipani cha UTM wa Felix Njawala wati chipanichi ndi chokondwa kuti anthu odziwika bwino pandale ngati Chimulirenji akufuna kulowa mchipani chawo potsindika kuti alibe mbiri yoyipa pandale. Mwathu ndilotsekula kwambiri kuti ino tilandire wina aliyense ndi kumamva kuti anthu ngati Chimulirenji onapo Chimulirenji akubwera ndizonyadisa kwambiri chifukwa ndi munthu odziwika kwambiri pandale, munthu amene ali ndi experience pandale komanso alibe mbiri zoyipa pandale. Tinzonena kuti ndiye kuti anthu ngati amene aja akamabwera ku chipani ndi zinthu zabwino kwambiri. Felix Njawala mneneri wa chipani cha UTM. Chipani cha MCP chati chitsatira chigamulo cha bwalo lalikulu ku Mzuzu choti chipanichi chichititsenso chisankho chachipulula mdera lapakati ku Mzimba kamba kuti chisankho choyamba sichinayende bwino. Wachiwiri kwa mulembi wa chipanichi ya Gerald Kazembe wati pakadali pano akukonza zochititsanso chisankho chachipulula mwansanga polingalira kuti kwatsala masiku asanu ndi limodzi wokha kuti omwe akufuna kudzayimira pa chisankho ayambe kupereka kalata zawo zowavomereza. Pakadali pano oyankhulapo pa nkhani za ndale ya George Chaima walangiza akuluakulu a chipani cha MCP kuti aphunzirepo pa zomwe zachitikazi ndi kuleka anthu kuti asankhe munthu yemwe akufuna. Blessings Mbewe walemba ripotire. Justice Kishindo walamula kuti zotsalira za chisankho chachipulula chomwe chidachitika mwezi wa Meyi kudera lapakati mboma la Mzimba sizovomerezeka kamba kuti panali zambiri zolakwika. Izi zikutanthauza kuti chisankho chinachikenera kuchitika bungwe loyendetsa chisankho la Meyi lisadatseke ndondomeko yopereka kalata ku bungweli. Pothirapo ndemanga wachiwiri kwa mulembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Gerald Kazembe wati chipanichi chalandira chigamulochi ndipo sakamang'alanso ku bwalo la milandu. Katswiri pa nkhani za ndale ya George Phiri walangiza chipani cha MCP kuti chikuyenera kulemekeza chigamulochi. Chofunikira kwambiri icho chachitike ndi kuti
adziwe kuti nthawi ya democracy mphamvu sikhala kuchipani, mphamvu imakhala ndi anthu amene amakavotawo ndekuti amayenera kuti iye apapa asinthe. Malinga ndi bungwe loyendetsa chisankho la MEC, anthu omwe akufuna kudzayimira pa mpando wa mtsogoleri wa dziko, phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala akuyenera kupereka kalata zawo kuyambira pa 24 mpaka pa 30 July 2025. Dickson Chivwati Gondwe kuwerenga ripoti lomwe alemba Blessings Mbewe. Pakadali pano mkulu wa chinyamata mchipani cha Malawi Congress MCP Baba Steve Malondera wapempha mafumu kuti asamakondere posankha anthu oti alandire thandizo monga chakudya lomwe boma likupereka kwa anthu ovutika mdziko lino. Amalondera atakudziwa kuti pali mafumu ena omwe akumangolemba maanja kapena anthu amodzimodzi pa nthawi yopereka thandizo lochokera ku boma. Iwo ayankhula izi pa msonkhano wa ndalo omwe chipanichi chinachititsa kumwera mboma la Ntchisi dzulo. Henderson Charles Msusa walemba ripotili. Mkulu wa chinyamata mchipani cha MCP Baba Steve Malondera ati mchitidwe osakaza thandizo lomwe boma likupereka kwa anthu ovutika silabwino komanso ndilobwezeretsa chitukuko mbuyo. Iwo apempha anthu mdziko muno kuti azipewa mchitidwewu. Kawiri pa munthu amakhala kuti amazikonda yekha. Ndiye makuwapempha mafumu kunena kuti pamene mwapasidwa mpata ndi a VDC kulemba anthu apa AIP, kulemba anthu apa Zodabwitsa, tisalole kuti tingoyikapo mabanja amodzimodzi. Tiyeni tipereke umwayi ku mabanja osiyanasiyana. Zimene zitithandiza kuti anthuwa aliyense azipezapo pogwira kuti akhale nzika zodalirika pamene tikupanga ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Kumbali yake phungu ochokera kumwera kwa boma la Ntchisi Aulemu Chilapondwa ati pakufunika boma liwonetsetse kuti achinyamata ambiri mbomalo akupindula ndi ngongole za NIFS. Dziko lililonse kuti litukuke timayambira kwa achinyamata, chifukwa achinyamata ndiye tsogolo la dziko lino. Tikamati achinyamata ndi ochokera pa zaka za 18 kufika zaka 35 amene amakhala anthu ali ndi mphamvu, akuganiza bwino, ali active mu society. Ndiye chifukwa timapempha kunena kuti NIFS pa zaka zimene zapitazi sinakwanira anthu onse, koma timapempha kunena kuti ulendo uno ndithu achinyamata amene apeze ngongole mosavuta. Tifuna achinyamata athu apitirire kutukuka. Akamati dziko likutukuka anthu ake ndi achinyamata ngati amenewo. Msonkhano cholinga chake chinali kumema anthu mbomalo kuti pa chisankho chomwe chikubwera pa 16 September adzavotera mtsogoleri wa chipanichi Dr. Lazarus Chakwera. Ndine Henderson Charles Msusa wa Zodiac kuno ku Ntchisi. Maloya abanja la mneneri Shepherd Bushiri pamulandu ofuna kuwatumiza mdziko la South Africa kukayankha milandu adzudzula bwalo la milandu laling'ono la magistrate chifukwa chopereka chigamulo pogwiritsa ntchito umboni olakwika. Awapona kita omwe akuyimira Bushiri wati umboni omwe inapereka mboni ya ku South Africa asibongere mzinyati unali osakwanira komanso odukaduka. Akita anakamang'ala za nkhani ku khoti lalikulu ku Lilongwe kutsutsana ndi zomwe bwalo la magistrate linagamula kuti Bushiri ndi akazi awo amene awatumize ku South Africa kukayankha milandu ingapo. John Paul Kayuni ali ku khoti ndipo akufotokoza. Tikupatsani zimenezo posachedwa apa. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Christina Chiota. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Maloya abanja la Bushiri pamulandu ofuna kuwatumiza mdziko la South Africa kukayankha milandu adzudzula khoti la magistrate chifukwa chopereka chigamulo pogwiritsa ntchito umboni olakwika. Yemwe anayima pa chisankho cha 2019 ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP Everton Chimulirenji watuluka mchipanichi. Chipani cha Malawi Congress chati chagwirizana ndi chigamulo cha bwalo lalikulu ku Mzuzu choti chipanichi chichititsenso chisankho chachipulula ku Mzimba. Ndipo mzamasewero timu ya mpira amanja ya dziko lino yatsikana osachepera zaka 21 isewera ndi Zambia popimana mphamvu pokonzekera mpikisano wa chikho cha dziko lonse omwe uchitikire ku Gibraltar. Popitirira ndi nkhanizi anthu anayi afa ndipo ena avulala pa ngozi yomwe yachitika mmawa wa lero pamalo ena otchedwa Chilanga makilomita ochepa kuchokera pa Manguchi Turnoff pa msewu wa Peter Mutharika. Mneneri wa chipatala cha Machinga Wongani Nyirenda wauza Zodiac kuti anthu omwe avulala kwambiri awatumiza ku chipatala cha Central. Anyirenda akufotokoza. Ndizoonadi kuti ngozi yachitikadi ku Chilanga
mbali ya Baraka ndipo anthu ambiri avulala tayandira anthu ochulukirapo amene abwera mu chipatala koma mwatsoka atatu ndi amene yatisiya enawo kulandira thandizo mu chipatala mwathu muno komanso ena amene abalitenga kuti munatiatumize ku chipatala cha Zomba kuti akaonedwe kumeneko. Awongani Nyerenda mneneri wa chipatala cha Mashinga Sergeant Lisnet Kathumba ndi wachiwiri kwa mneneri wa polisi kuliwonde. Lelo mama tunalandira ripoti ya ngozi pachilanga pamene truck yochokera kuliwonde kumangositenofu kupita ku boma ya Mangochi pamene lero limalumena munthu ochokera kumangochi kumabwera kuno kuliwonde ndipo itafika pachilanga inachita ngozi ndi truck imene imathamanga kwambiri imene inakagunda mutu wa lole imene inachokera kumangochi imene inanyamula anthu 50 ochokera kumalowo ndipo panawo pafa anthu 4 ndipo anthu ena 10 anatengedwa ku chipatala cha Machinga kumene akulandira thandizo. Sergeant Lisnet Kathumba wachiwiri kwa mneneri wa polisi ya Liwonde. Konsolo ya boma la Mchinji yati igwiritsa ntchito mphamvu pothamangitsa nzika za maiko a Zambia ndi Mozambiki komanso zina za dziko lino zomwe zalowerera nkhalango zotetezeka za Mchinji komanso thyola nsana zomwe zachita malire ndi maiko wa mbomalo. Wapampando wa komiti ya zaulimi ndi chilengedwe Councilor Dennis Lazaro wauza Zodiac lero kuti nkhalangozi zili pa chiopsezo chosakazika kwambiri kamba kuti anthu akudula mitengo imwe chisawawa pambali potentha makala. Wayankhulapo pa nkhani za chilengedwe Gresham Kamnyamata wayikira kumbuyo ganizoli pofuna kuteteza chilengedwe. Ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Councilor Dennis Lazaro wati anthu alowerera ndi kuononga mahekitala ochuluka nkhalango zotetezeka ziwirizi. Lazaro ati anthu ozungulira nkhalangozi pamodzi ndi nzika za maiko a Zambia ndi Mozambiki akulima ndi kudula mitengo mwachisawawa. Iwo awonjezera kuti momwe zinthu zilili pano sangakhale chete koma kugwiritsa ntchito mphamvu kuchotsa anthuwa. Chiopsezo chikukhalapo chachikulu kwambiri chifukwa chonena kuti ndiye kuti kuno kunchinji tikhoza kukhala opanda nkhalango chifukwa chonena kuti pakhala kusalekeza malire a midzi komanso malire a boma. Choncho nkhalango ndi malo aboma wotetezedwa tikhoza kukhala ndi vuto lalikulu kutsogolo kuno ngati sitisamala nkhalango zathu zimene tinazo. Pamene wayikira kumbuyo ganizoli woyankhula pa nkhani za chilengedwe Gresham Kamnyamata walangiza adindo kuti aphunzitse anthu ozungulira nkhalangozi kuyipa kwa mchitidwewu. Malamulo ena amene timagwiritsa ntchito muno Malawi timati Environmental Management Act imanenetsa ndithu kapena imapereka mphamvu kwa anthu osiyanasiyana kumagulu osiyanasiyana kuti azitha kuteteza malo kapena kuteteza chilengedwe ndi malo ena otetezedwa monga amene akuchitira ku Mchinji District Council amene wawa sakulakwitsayi. Nkhalango yotetezeka ya Mchinji yomwe ili pa mtunda wa mahekitala oposa 19,000 imachita malire ndi dziko la Zambia pamene nkhalango ya thyola nsana imachita malire ndi dziko la Mozambiki mboma la Mchinji. Malo mwa Zodiac Mchinji ndine Blessings Kang'ombe. Pobwerera ku nkhani yathu yokhudza mneneri Shepherd Bushiri maloya a banja la mneneri Bushiri pamulandu ofuna kuwatumiza mdziko la South Africa kukayankha milandu adzudzula bwalo la milandu laling'ono la magistrate chifukwa chopereka chigamulo pogwiritsa ntchito umboni olakwika. Awapona kita omwe akuyimira Bushiri wati umboni omwe inapereka mboni ya ku South Africa asibongere mzinyati onalo sakwanira komanso odukaduka. John Paul Kayuni ali ku koti ndipo akufotokoza. Bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe likupitirira kumva kuchokera kwa maloya ambali ya boma pa mlandu kuti Shepherd Bushiri ndi mkazi wa omere awatumize ku South Africa kuti akayankhe milandu kumene. Bwaloli likuwunika chigamulo cha bwalo la magistrate chomwe chinagamula kuti Bushiri ndi mkazi wa uyu ndoyenera kuti apite ku dziko la South Africa. Kumawako bwalo linamva kuchokera kwa loya wa Bushiri awapona kita yemwe anati umboni omwe unabwera ku bwalo ndi ozenga milandu ku South Africa asibongere mzinyati unali osakwanira kuti bwalo la magistrate lipereke chigamulo chotere. Akita anati amzinyati anavomereza mu bwalo kuti umboni wina umene
unaperekedwa unali wosiyana ndi omwe unaperekedwa m'bwalo ku South Africa. Iwo anatinso amzinyati sanali oyenera kuti aperekere umboni ku Malawi kuno, kamba kuti amangotenga zomwe anamva kwa anthu ena ku South Africa ndi kuzaperekera ngati umboni. Koma poyankhapo pa izi, loya wambali ya boma dziko ndi anthu malunda ati pa nkhani yakuti umboni omwe unaperekedwa ku South Africa ndi kuno ku Malawi ndi osiyana sizoona, chifukwa chakuti kusiyana kwake sikunali kwakukulu kuti mpakana kuchititse kuti bwalo lisamvere umboni umenewu. Ambali ya boma akupitiriza kufotokoza fundo zawo zoti bwalo lilole kuti Bushiri apite ku South Africa kukayankha milandu. John Paul Kayuni. Anthu oposa 5,000 amdera lalikuni ku Lilongwe tsopano akugwiritsa ntchito madzi aukhondo, ndipo izi zikutsatira kubwera kwa malo otungira madzi water kiosk mchengerezi omwe bungwe la Lilongwe Water Board LWB lamanga. Poyankhula pamwambo opereka chitukukochi kwa anthu amderalo, nduna za umoyo yakhumbize Kandodo Chiponda yatsindika kuti ukhondo ndi ofunika pofuna kupewa matenda osiyanasiyana kuphatikizapo kolera ndi mpox. Achiponda anati mchaka cha 2022 dera lalikuni linali limodzi mwa madera omwe anakhudzika kwambiri ndi matenda a kolera, ndipo ayamikira kampani ya LWB. Iwo akufotokoza zambiri. Anthu akuno ku area 45 anali pa chipsinjo chachikulu makamaka azimayi wana muone nthawi ija kunali kolera kunoko ku 45 kwa mfumu athu amaliri linali dera limodzi limene anavutika kwambiri matenda a kolera. Si kolera yekha, matenda ambiri masiku ano timalimbikitsa ukhondo. COVID timalimbikitsa osamba manja, kolera timalimbikisaso za ukhondo. Mpox weniweni timanena kuti ayi tetiye mza ukhondozi manja tizisamba, zakudya tiziphika bwino ndi zina zotero. Zimene sizingatheke ngati anthu akuvutika madzi. Chifukwa chake lero tsiku la mtengo wapatali ndipo ndifuna ndiyamike kwakukulu mgwirizano mmene unalipo pakati pa afumu amaliri, afumu achimutu, MP athu akuno mayi Sendeza komanso ndi a water board ndi unduna wa zamadzi amene anakhala pasi nkuonera kuti kodi anthu akumene kuti athandize bwanji. Nduna za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda. Ndipo apampando wa Lilongwe Water Board inkosi ya makhosi Mbewa yachisanu inati kampani yagwiritsa ntchito ndalama zoposa 20 million kwacha pa ntchito yomanga malowo kutsatira pempho lomwe inalandira kwa adindo mderalo. Malo amenewa sikuti ali mu mandate athu, ali out of our jurisdiction, ndipo community kudzera mwa mafumu komanso a member of parliament anabera kuzapempha kunena kuti tafikira anthu ndi madzi aukhondo amenewa. Kunoko ndi dera limodzi limene linakhuzidwa ndi tenda ya kolera inabuka pakati paja, ndipo kukhala ndi madzi ndi njira imodzi yothanana ndi matenda ngati amenewa komanso ena amene alipo okhuzana nkhani ya ukhondo. So kwa ife ndife okondwa kwambiri kuti Lilongwe Water Board yakwanirisa kuthandizira kupereka madzi aukhondo kwa anthu akuno. Ndipo kwa ife ngati Lilongwe Water Board chachikulu chimene tikupempha ndichonena kuti anthu asamalire project imene ife tapereka kwasalano ndiwo atapindule kwambiri ndiwo. Project imeneyi yalowa mwina ndi ndalama zoposera 20 million kwacha, ndipo anthu amene atathandizike kuposera mwina 5,000. Ndikuzoza kuti kuli madera ena ndi ena amene akufuna project ngati imeneyi, talandira ma request amenewo ndipo tikuwaunika ndikuona kuti tingathandize mwa mtundu wanji, ndipo kusogolo zikakhala ready mutiona tikupitanso kukapereka ma project ngati amenewo. Wapampando wa bodi ya bungwe la Lilongwe Water Board inkosi ya makhosi Mbewa yachisanu. Nzamasewero bungwe loyendetsa mpira wa manja latsimikiza kuti timu ya dziko lino ya osewera osapyola zaka 21 ipita ku Zambia kukasewera masewero opimana mphamvu pokonzekera mpikisano wa Netball World Youth Cup ku Gibraltar mwezi wa Septemba. Mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi Yamikani Khungwa Kauma wati timu ikasewera ndi timu ya Zambia kumayambiriro mwezi wa August, komanso pali chikonzero choti isewerenso ndi timu ya Namibia. Malinga ndi Khungwa Kauma, timu ikuyembekezeka kuyambanso mbindikiro la Mulungu likudzali ku Lilongwe. Zokonzekera ndithu zikuchitika pakali pano nditsimikize kunena kuti dziko la Zambia lavomera kuti tikasewere nawo makamaka timu yawo ya under 21 imenenso inapanga qualify ku Youth World Cup
madate amene atipatsa ndipo kuyambira pa 2 August kufikana pa 3 August. Tinayesa kupempha maiko atatu amene tinayang'anira kuna kuti timu yathu ikhale ndithu ndi ma friendlies. Tinayesa dziko la Zimbabwe, Namibia komanso Zambia. So pakali pano Zambia ndi imene yavomera. Ma Zimbabwe anatiuza kunena kuti ma finances awo sali bwino pakali pano sizingatheke, koma Namibia inatipatsa chiyembekezo kunena kuti iwo alirede kusewera nafe. Komano ndi pamene ganizo labwera loti Zambia yanena kuti tikhoza kupita kukamenya nawo, tinapanganso engenja Namibia kunena kuti ngati kuli kotheka nawo sifatabwera ku Zambia tizakhale ngati maiko atatu. So izi zikatheka poti ananena kuti atipatsa feedback mawa lino Friday, zikatheka ndi kuti tikhale ndi matimu atatu ku Zambia, koma ngati Namibia ilephere takonza kunena kuti timu imene ya Zambia tikamenye nayo ndithu magemu atatu. Mlembi wamkulu wa Netball Association of Malawi ayamikani Khungwa Kauma. Apanso ndipo pa mtserezero pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Yemwe anayima pa chisankho cha 2019 ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha DPP ya Everton Chimulirenji watuluka mchipanichi. Chipani cha Malawi Congress chati chitsatira chigamulo cha bwalo lalikulu ku Mzuzu choti chipanichi chichititsenso chisankho chachipulula ku Mzimba. Maloya a banja la Bushiri pa mlandu ofuna kuwatumiza mdziko la South Africa kukayankha milandu adzudzula khoti la magistrate chifukwa chopereka chigamulo pogwiritsa ntchito umboni olakwika. Ndipo mzamasewero timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya atsikana osachepera zaka 21 isewera ndi Zambia popimana mphamvu pokonzekera mpikisano wa chikho cha dziko lonse omwe ukachitikire ku Gibraltar. Munali ndine Christina Chiota zikomo pokhala nafe. Tsopano mverani za nyengo. Aubatsiani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Masanano muli ndine Tunge Muhoni. Kwatentha komanso kulidzowa m'madera ochuluka masanano pomwe mphepo ikomba kuchokera kumwera chakumvuma, ndipo lachisanu tiyembekezere dzuwa m'madera ochuluka. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuyamba kuomba pa nyanja ya Malawi kufika loweruka pa 19 July 2025, choncho tikhala atcheru. Masanano ku Mzuzu kwafunda ndi madigiri 22, pomwe ku Blantyre kwafunda ndi madigiri 23, ku Lilongwe kwafunda ndi madigiri 25, pamene kwa Ngabu kwatentha ndi madigiri 30, ndipo ku Mangochi kwatentha ndi madigiri 28. Tione nthawi yomwe dzuwa layembekezeka kulowa lero pa 17 July 2025, ku Lilongwe 29 minutes to 6, ku Blantyre 23 minutes past 5, ndi ku Mzuzu 25 minutes to 6. Za nyengo zikuchokera ku nthambi yona za nyengo mdziko muno. Mwanali ndine Tunge Muhoni, masana abwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo.